Spont bras Mouchig, gant Laurence Lavrand. Da dro eo mont da bourchas boued, a lavar ar vamm rakoun d'he zrede mab. Dec'h eo bet da vreur da glask raned, ha gant da c'hoar zo bet digaset kraoñ ha mez. Dit eo bremañ. Petra 'peus c'hoant e tigasfen dit? a c'houlenn Mouchig diganti. Ar c'hoad hag al lenn 'neus diskouezet dit dija, eme ar vamm. Eno e kavi a bep seurt traoù mat da zebriñ, amprevaned e-harz ar gwez, frouezh darev ha me oar-me. Ma 'z ez betek ar stêr 'vo moaien dit pesketa. Ale, kemer da baner ha kerzh war-raok. Boas eo ar rakoun da glask e voued diouzh an noz ha da gousket e-pad an deiz, met gwelloc'h e kav mamm e welfe sklaer a-walc'h evit ne vefe kollet he hini bihan. War an dro zo stad hag aon e Mouchig mont e-unan e-kreiz ar c'hoad. Gouzout a ra mat e vo ret dezhañ un deiz bennak kimiadiñ diouzh e vamm ha krouiñ e familh dezhañ, met d'e soñj eo re bell ar mare-se evit poent. C'hwec'h miz eo nemetken. Trotal laouen a ra ar rakounig war an hent. Disheñvel eo an doare da welet an traoù pa valeer e-unan. Bamet eo dirak ur gwead kernid zo stignet etre skourroù ar brouskoue. Chom a ra en e sav o sellet ouzh ur gelienenn bac'het en tra pegus-mañ. Arabat koll e hent koulskoude rak penaos e kavfe e di en-dro er wezenn-gleuz. Kuzhet eo an heol, tost izel bremañ, a-dreñv ar gwez hir.